Hello, sopite ho. Nabonchauvin thusim thah ngai kit dingin kahin dem kit uve. Tunia isei diu thusim hi numei amelhoi lou jeh a lunggentheina ato le ajipa ngailutna achan jou lou jeh a lungset umtah Leah kitinu thusim ana ngai kit ute. Haran gam a Laban chanu Leah kiti numei khat ana ume. Asopinu chu Rachel akitin, amanu chu amelhoi jeh in amu jouse dei le lungset achangin, ahinlah Leah chu kamdam heu le mipha ahi jeng vang chun, apen a pat amit langkhat boina neokhat aum jeh in asopinu Rachel bang chun mi dei le ngailut achang jou pon. Hijeh chun guhthim in gentheina le jumna tampi pumin apa kelngoite chungin ana pang jin ahi. Leah chun tahsa lama gentheina tampi ato jeng vang chun Pathen a akinepna le Pathen dia kitahtah in hinkho ana mang jingin ahi. Jacob in asopipa akichat jeh chun apupa Laban koma ahung jamin, hichea chun Jacob in apute chanu Rachel chu adei jeh chun Jacob in Rachel kum 7 lona in apu Laban na ana tongin ahi. Jacob in Rachel adei val jeh chun kum 7 sung chu ama din chomcha bou agel e. Hichun phat ahung che in apupa toh akitepna lhon phat alhin phat in Jacob in apu Laban jah a, kaji dingnu chu neipe jing tan, ikihouna nikho jat jong alhing tai. Kei jong ahenga lut tange tin athum tai. Chuin Laban in moulhah golvah abolin miho akou cheh e. Hichun moulhah kin akichai a jan ahi phat in Laban in Jacob chu alungthim bolin Rachel khelin Leah joh chu apuijin Jacob henga agathah tai. Chule Jacob in jong amanu chu akitematpi tan ahi. Chule Laban in asohte nungahnu khat Zilpah chu achanu Leah lhacha le din asolpeh e. Jingkah khovah phat in Jacob in avet le Rachel hilouva Leah joh ahi jeh chun Laban henga achen, idia hitia neibol ham, Rachel lona nakitonga ibola neilhep hitam ati. Hichun Laban in aunu sanga anaonu ji neisah masat chu hiche gam chona ngai ahipoi. Hitia Rachel chu nadei mongmong ahile, moulop golvah hapta kichai ngah inlang kum 7 ma kana tong kit in, chutengle Rachel jong pe nange ati. Jacob in Rachel adei val jeh chun Laban sei chu anomin, moulop golvah hapta kichai jin Laban in achanu Rachel jong chu Jacob ji din ape kit in ahi. Chule soh nungah Bilhah chu achanu Rachel lhacha din asolpeh kit in ahi. Jacob in Leah sanga Rachel adei joh jeh chun apu Laban din kum 7 ma na atohpeh kit in ahi. Chule Jacob in Leah sanga Rachel adei joh Pakaiyin amudoh phat in Leah chun cha le nao ahin theina din phatthei aboh in Rachel vang achinsah e. Genesis bung 29 chang 32 a kimu chun, hiti chun Leah in nao avop in chapa khat ahingin, Pakaiyin kagimna eimupeh in, chujongle tua hi kajipan eilungset teitei ding ahitai tinan amin Reuben asah e. Chang 33 a chun, Leah chun nao avop kit in chapa khat ahing kit tai. Chule keiman eikihotbol hi Pakaiyin ajahdoh phat na, chapa hiche jong hi eipeh kit ahije tin amin Simeon asah e. Genesis bung 29 chang 32 a kimu chun, Leah chun nao avop kit in athum channa a din chapa khat ahin kit phat in, amanun jong tun kajipa din chapa thum jen kahin peh tai atin amin Levi asah in ahi. Leah chu ajipan adeimo angailut lou jeh chun genthei le lungleng vai a um jeng vang chun Pathen in Leah akhotun ama neotah a akigel vang chun Pathen in khonunga Israel te leng David hung penna le i Pakaiyu Jesu Christa penna a khanggui kisutna a hung pang dingin chapa Judah mi mantampa chu ama a konin ahung pengin ahi. Genesis bung 29 chang 35. Chujouvin Leah in nao avop kit in chapa khat ahing kit in, tu chunga vang Pakai kathangvahna ding ahi tin hijeh chun amin Judah asah e. Genesis bung 30 chang 12 le 13 a kimu a chun, chujouvin Leah chun cha aban tan hijeh chun Leah in asohnu Zilpah chu Jacob henga apuijin, Zilpah in jong Jacob chu chapa khat ahin peh in ahi. Leah chun hamphat aum bouve tin amin Gad asah e. Leah sohnu Zilpah chun Jacob dingin chapa ni lhinna ahin peh kit in ahile, Leah chun anunnom kahije, numei jousen anunnomnu eiti cheh dingu ahitai tinan amin Asher asah in ahi. Genesis bung 30 chang 14 apat 20 sunga kimu a chun, suhlou chang at laiyin Leah chapa Reuben chu vai akonin ahile, lou laiya chun joldei ai phabep ahin mudoh in, abonchan anu Leah ahin pohpeh in ahi. Hichun Rachel in Leah jah a, lungset tah in nachapan joldei ai apoh chu themkhat beh neipe teitei jin tin athum tai. Ahinlah Leah chun Rachel jah a, kajipa neilahpeh jong chu thil neocha a nabol a, kachapa joldei ai kisan jong lahpeh dinga neiti ham atile, Rachel in, chuti ahile nachapa joldei ai man dingin tujan Jacob nangma henga hin sotpeh nange ati. Hichea gahet thei chu Jacob in apupa thusah a, Leah akichenpi a chapa thum ahinpeh tah vangin, Leah chu ngailutna le lungsetna apeh lou chule phat atamjo Rachel koma amudoh thei jin aumin ahi. Hichea hin ga ngaito leu hen Leah dinga chu iti ahahsa ding hitam. Nu le pate ho hiche thusim ngai i um khah uleh, pasal ahin numei hijong leu hen, ijiteu toh khat le khat ikihetthem to uva, ngailutna lhingset le lungsetna lhingsetna ikilungset tiuvin ikitem uve. Jacob nilhah lou vaikon ahung lhun phat in Leah chu alamdoh din agapotdoh in chule, kahenga nahung lut teitei ding ahi, ajeh chu kachapa joldei aija kachohdoh nahitai anatin. Hijeh chun amapan jong hiche jan chun Leah koma chun alut tan ahi. Pathen in Leah taona asanpeh jeh chun Leah chun nao ahin vop kit in, Jacob dingin chapa nga lhinna ahin peh in, Leah in kasohnu kajipa kapehdoh jeh in Pathen in kachohdoh man eipetai, atin achapa min chu Issachar asah e. Chujouvin jong Leah chun nao avop kit in Jacob dingin chapa gup lhinna ahin kit in, tun vang kajipan eilungset teina din Pathen in thilpeh hoitah eipetai tin amin Zebulun asah e. Genesis bung 30 chang 21 na kimu chun, hiche nung chun Leah in chanu khat ahingin amin Dinah asah in ahi. Genesis bung 31 chang 1 apat 16 sunga kimu bang chun, Jacob apupa Laban chunga alunglhai louna thu ho le Pakaiyin apu apate gama kile kit dinga athupeh ho Jacob in ajite ni Leah le Rachel koma asei le, Leah le Rachel in hitin ahin donbut lhonin ahi. Rachel le Leah in Jacob jah a, keini dia kapa gou lo ding imacha bon umtalou. Aman maljin bola eibol lhona chule eikijoh lhona, kaman lhon sum jong tua akineh mang soh ahitai. Pathen in kapa nei ahin toldoh a eipeh u hiche gou hi keini le kachapate lhon ding ahitai. Pathen in aseipeh chu bol jengin ati lhon tan ahi. Chujouvin Haran gama pat in Jacob le aji achate chu ahung kitoldoh tauvin ahi. Genesis bung 35 chang 23 apat 26 sunga kimu bang chun, Jacob in chapa 12 aneije. Leah toh ahin ho chu Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar le Zebulun ahiuve. Chule Leah hin numei chanu Dinah jong ahinin ahi. Jacob le a insung mite Haran a kona ahung kitoldoh jou kal uvin Leah hi akiminphah kit tapon ahi. Ama hi ajipa toh hoilai gam ache lhona, hoilai mun gei ahung kilhon lhon ho hoitah in Bible hin hetthei tah in akisun tapon ahi. Ruth bung 4 chang 11 na kimu bang chun, khosunga upa ho le lamkai changin Boaz le Ruth phatthei ana boh u chun hitin asei uve. Adih e, keiho ahetoh a pang kahiuve. Pakaiyin jong na insunga hunglut numei chu Israel sung tungdoh a pang teni Leah le Rachel tobangin semdoh teitei hen, tin akisunin ahi. Genesis bung 49 chang 29 apat 32 a kimu bang chun, Jacob athi ding konin achapate thu ana pen. Tua kathi a kamite toh kigom dia che ding kahitai. Hit mi Ephron lou laija songko, kapu le kapate kivuina Canaan gam sunga Mamre nisolam Machpelah a chun neivui jouvin atin ahi. Chule bung 40 chang 31 na kimu a chun, hikoma hi Abraham in aji Sarah avuija, Isaac le ajinu Rebekah jong avui jou ahin, ken jong kajinu Leah vuina a kanei chu ahi, tia kisun imu bang uvin, Jacob jinu Leah chu athina nikho ho le amun ajang chu phatecha in ana kisun tahih jongle, hichea kimu bang a chun, Jacob sangin Leah hi ana thi masa in, ajipa Jacob in Leah chu apu apate kivuina a chun ana vuije ti jong hi, hiche Bible changa konin ihedoh thei uvin ahi. Leah thusim hi mihem khat aji ngailutna chang joulou, kinepna bei hinkho tia gel thei hinkho ahi. Ahin Leah chun leiset mihem ngailutna sanga Pathen mi ngailutna dihtah le Pathen mi hepina dihtah joh chu ana hethemin ahi. Aman ahinkhoa anatna atoh ho chu Pathen a akingap jeh in, Pathen in khonunga suhmil theilou le amang talou ding minu khat in ahin pansah in ahi. Chule Pathen thilgon dungjuiya rachalna vop theilou chu lia din hamphatnan ahung pangin, Pathen mite hung kisemdohna le Israel phung 12 ho lamkai ho penna nu in ahung pangin ahi. Leah in Israel phung 12 ho ahin jeh a loupi le minche chule minu lhingtah ahipon, mihem ija agel lou le notthah ma aum laitah a ahinkho a Pathen in pan ahin lah jeh a, hitobanga minu mantam hung hithei ahi. Chule Leah thusim abul a hin lhasetna le gentheina hinkho hijongle Pathen mi ngailutna dihtah atahsan jeh chun athusim hi lhasetna le gentheina hilouvin, mihem khat ima hilou jong Pathen atahsan a ama a ijakai akingap teng le Pathen in angailutna le lungset lhingset in alungset nin phatthei aboh teitei e tin thusim akichai jin ahi. Hiche Leah thusim banga eiho jong leiset hinkho a nempen le amimo pen ima hilouva nakigel em? Pathen anga kipelut in ama nalampi ding ahin gon teitei ding ahi. Tunia Leah thusim iseinau hichan chu ahitan. Damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.